Tuni Pathian in ah paitasa bangtan hiam ah in ah kihonate mun ah kikennate tawh kisai lai in ah tate saptuam lam ah kipan in ah, ci khat ci om e, ci bangmah za het om het lo in tuni tan paitohna tawh kitonton in ah i gelsa bangin tuni naute kikennate tawh kisai ah i pipu dan a na omte tarik 18 in huci bang program nei ni hi a. Ka na hoih lo ziak hia, in sapipa tawh ka na kidawk, ken 11 dan ka na thei kha a. Hi le na, sapipa kha dak 10 man cia hia. Hi le le, i kithei siam tua ci mai ni maw. Tuni na ko le a baih thei pian hong kuan ci dan a, a nai sa pai mai ci na. Hi le le, ci bangin ah kipahhuai ka sa a, tuni a hiai naute kitenna ding tawh kisai a inn dong ta nih hong paikhawmte, a biktakin ko hong kuan lam, Thang Khan Lal inn dong tate, ci dang a pasong inn tate tengin ah, inn no, inn teek lamte, cibai kon bukna ka khut kon lih peuhmah diu. Tuni in ah zan lam khawngin introduction in na bawl a, i bawlsate kha kon sem dia hi huai lai a, bawl khak loh tua Thang Khan Lian a pu mahmah maw, Phaitung a om. Huan a nupi le Phaitung a om, amau hong pai uh a, amaute hong ding uh hen la. Kha tua Thang Khan Lian nu sanggam ahi, ci kang ken in la. Amah kha tua Thang Khan Lian nu a u ahi, tua dan khawng kha tuni a ko lak ah mi thak ci dia, tu mah teng hong kilang kha thei lo. Amaute ahi ci kon gen a, bangteng hi leh kidih peuh Pathian min thupina hi hen ci bangin ah, upapa Pasian, amah sin zo lupa cia zan lam ah i hun nanung zaw pen ah le thumna hon neihsak ta, tuni le amah kon cial nawn ding a, aman hun patna thumna hon neihsak hen la, ci-in ah, den ciang in tawp lam pen no lam khut ah kon koih ta ni la, bangteng hi hen mah in ah, upapa Pasian kon sam dia khat siam tu in ah, amah hong kipia masa ding. Pa van a om, nangmah kithuahpihna na ompihna-te tangin ah, tuni hiai a ka naute uh, Thang Khan Lian te nupa kitenna ding vai ah, i sung dong tekte le nu le pate le saptuamte hih ding le gen ding sak dam tengteng bangmah kisam lo a sai khin in, Topa tuni in hiai ah tangthu bang gen khawm thei dingin Topa na hon pi khawm nang in kon ci ahi. Nangmah min sial a pat a om, nangmah min sial mah a siangtho le manpha taka zo thei ngei ding kithuahpihna ding. Gen ding sa ding, a satu ding tengteng Topa na khut kilih thei in Topa Jesu min na kiang kong thum ahi. Hih ci bang, hih ciangin ah i pipute in ah lawhpi ci kha na zang sek uh a, kipahhuai mahmah lawhpi tawh kisai. Khiak dan tuamtuam a om a, khenkhatte bang lawhpi ci kha leitung, bang a leitung bem a bem, aktui bang a zawl ci dan deuh khat a, hih cia a mong nei lo a bem ahih ciang a, hiai kitenna i ci hi a maimai hi lo. Pathian theihpih, khuavelte theihpihna kitenna hi ci dan a, a na zang uh hi a ci pawl bang le om a, kulmut deuhte in ah huai sang a thuk zaw bangin le a na sut uh hi le leng, tuni huai lamte va sut man kei dia, lawhpi om thei le hon la hon la. Awl awl a hon hi kai ci ka hon kei hen la. Dei, lei, nai ki dei ci ki kei hon dia. Singpi, kan ki ki man ta maw. Singpi kon hawm ding uh a, inntek lamah, inn dong tate, na mun an lo thei vek lo kai ciang kua hi a, inntek pa hi a, ai kei le an lo pa hi a, ai kei le sapi pa hi a, khat in ah a mi teng na kawk mu zel ding uh na maw. Inn dong ta teng bek. Tuni na kikhai masa le, le singpi kimet pe masa le. Ci dei bai ka sa uh a. Tanute na kiman ta ko le inntek pa le inntek nu. Hon pia masa nawn leuleu un la. Kangpui lai a kingak mai tho ai ziakin tua tawh singpi ai cia a no tuamtuam a hawm thei ta ai ziakin a. Inntek pa hiah hiah inntek pa. Tua innteek nu. Ka hin maw. Ai le, Albert pa. Om lo maw. Ai le a pu. Na pu. Na innteek nu om hia? Sa. Pacana Tharlo ma. Zawlpa. A nai nai pan mai ni. Om lo. Om te ni mai. Ka gen khak lo om hia? Tu sap pa. Sap. A khum lo e kha vai. A khum hiai. Tuina tanute. Amah sanggam. Sanggam hi te. Kholo i a min nei teng ko ni photo. A min nei ci ton de. A min nei teng ma. Tanu pi tanu nau. Ci diam tanu nihna ci zo di diam ma. Buai hia. Om lo, reception lam a om om a. Oh, ai le. Tanu thumna ci om le. Om buai kei buai lo. A le ci phot mai ni maw. A le tuna, Palal, Palal sanggamte. A ban ban na ko ko. Tanuten ei a kuan lamte thei di veu cen kuan lam lo teng nguai teng pe le. Hiah, kuang piau lo, innteek lam i piak khit tak leh maw. Pa Thang. A ciang hiah. Upi. Oi, lo tek zo cin. Lo ciam sese lo den zo i non tak nai ka. Kham, kham, kham se lo ne i cian lo khat cian don de tu. Lawpi kha, kei le kei kong kithal mai dih hia bang a. Kong kithal diam ci a, hi ci uh ci a thal thei mai. Thusa lam, thusa lamte nih kong pang khawm mai dih uh a. Khat pian hi ciangin ah, i hamhaih luat theih ahih na kal lakah, tunin i dante kong le lai bang le gel khiak kei le kithei lo mai mah. Tuni a kong kihing dan uh, ya, siam in ah kong kihing na bang bang hon lui khe ding a, i man makai 1000. Kha man makai. Huai ciangin a thaman. 700 maw. A dik hia, koi dan. A dik lo, dik lo, a dik lo, na dik mai ua. Huai ciangin a manpi sial 7. Ci dan a hia. 1000 te maw. Sial khat. Si zen maw. Si khat le si khat. Sial nih. Sial thum. Sial li. Sial nga. Sial guk. Sial sagih maw. Thaman lamkai, thaman 700, thaman. Tua banah hiai a ne neu te ci mai ni, huaite le ka hih zong ka mai lo hiam maw. Ai le thal lo sum. San lo sum 200 ma. San lo sum 200 ma. A bana pu sum 200 ma. A bana min man. A bana angkhen. Angkhen ma. Ale. Tua dan kha tuni a ka hon khiak theih dan hi a, hi kha, na hon belsak dih uh ahi a. I cih bangin ah, a bik takin Paite te lak bang a le, i cia Paite kampau te lak, a na zang te lak bang a le, khua khat tuam cia tuam ci dan deuh om le, thil khat thei a theih siam hak mahmah hi. Ahi le tuni in ah, no lam ah sapi pa bang fel mahmah mai a hi ci bang, ahi det, a det det te va kikan tawm dih le lo ang hi ci, ka kipak pen mah uh ahi ci ka hon gen masa kei la. Hiai in hon velsak dih uh a, bang hiam a sam hi ci om lai e, cih dan om a le, i kihilh mai ngai dih ahi, kong kigin dan uh hiai teng ei phot a, kigin dan ci hangin ah a sam om lai a le bel, suktuah theih dandan a suktuah loh dih cihna hi tuan kei le hiai dan ei dih a. Tua ci-in ah no non hihsak khit ciangin ah, no lam in hun non zat khit ciangin ah, a tawpna pen cu no lam mah ahi dih a, hi le ko lam le, numeite bangin le program khat zat nop nei cih khawng hon gen le, huai le, ka hon theih khawngsak hi hen la, tuni a non velsak uh ahi dih. I thumnate hon dawng in ah tuni in naute tungah na dan a tawp ni i ci ding a, man le mual tung ta, tan ding ding a va thei nate hon hoihsak manin ah, masa in ah Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Huan ah tuni in ah ka ta uh, ka sanggam uh non it uh ahi cih a kician mahmah a, ngeina dan bang in ah a kizuak hi kei leng le, i tawn dan ngeina dan teng kha, kitheihsakna pen ah non tawi thei uh a kon kipahpih uh a, ka ta uh, ka sanggam uh non it uh ahi cih leng ciang mahmah a. Huan ah upate in ah singpak teng leng gah kim lo cih a na om sek a. Huai tawh kiton in ah, hiai pen hi ci-in ah kon nusia phot lai dih uh a, ko lamte in ah kong kiho dih uh a, koi teng gahsak ding, koi teng utsak ding, cih bang lam om thei ciangin ah maw. Ko kiho dih phot le uh. Theihsak uh hi a dan. Ko inntek lamte kong ho dih phot dih uh a. Singgah teng le, singpak teng le gah kim lo cih tawh kiton in ah, thusa, bangkua thusa in ah hon panpih ding. I min man ahih leh, min puakpih leh om nawn lo ahih ciangin ah, huai pen kong laksak thei kei dih uh a. Huai ciangin ah angkhen kici bang leng, a nu tawh lumkhawm hi a, mal le mual i ngeina dan i lak a leh angkhen hong sawnsawn sak dah ni, ziahziah in ah angkhen pen le kon la kei dih uh a, huan ah, man makai khenkhat ah 2000 bang, 5000 bang, huci-in ah lau a hi leng tua pen 1000 in ah kon pomsak dih uh a, huci lo sial guk om laite kha, huai man makai le sial khat ah hong tel in, a dang teng sial guk zong hi ahi. Huai tawh kiton in ah, a val 1000 non tawi pen uh huai, i la thei lo ahi, sial giat hong pha ta dih ahih ciangin ah, sial khat in ah mawkna dan om lo ahih ciangin ah kon ci a. Huan ah, man makai 1000 ahih ngal a leh, sial guk om laite, khat 500, sial khat 500 in ah kon hisapsak dih uh a. Bang pen kha thusa in ah hon pia kik phot dih a, hon ci dih a. Angkhen le sial val pen. Sial val pen. Pathian a sial dang gukte. Kom sial na. Lak pen na, 500 ngun guk. Dai bang teng kha kon mal le mual tung pang a kon dawn na uh hi hen la, huan a Mankhung Zu kici nidang a te na na om sak sek ua. Ko Mankhung Zu na hon tawi pen kha man nong khum na singpi uh i holimna hi in. Hi lele tua man nong khum a nau tungtang ah, na it na ngaihna uh nong latsakna uh upaten sumzu ci bang lamsak sang hi ven. Huai dan in ah inntek lamte in ah, Mankhung Zu i ci hiam ah, sumzu i ci zaw hiam ah, huai ding in ah ko lam a kipan ah singpi dawn khawmna i nei dia. Huai lo no hun hon ngen pen uh kon bangci piak dua ci ka ngaihtuahna om sim a, hi leh leng khat kon gen lai dia. Hi program i zawh ciangin ah, hiah khakna program a kibawl a, ahih theih tan a, tunung ciang hiah kipan, tua inntekpa Pu Lal Gin Zal a kipan a, amah sunga piang khak khiat ding om nawn lo ding, lak ding leng om nawn lo ding ahihna tawh kituak in ah nei le nei lo thu hi lo in ah program eimah tawh kikhop in ah hi ziahziah in ah, huai ziak in ah no leng tua hong telte gen tak loh a dang hong tel thei ding om lai a leh leng hong kituzak khol lai in ah program zang khawm ding hi cih kon zaksak uh hi hen la. Huan ah, i ngeina dan in ah, gawh thum a kilia tangpi in ah, sialkhumsa, tunsa, sanggamsa gawh cih a na om a. Sialkhumsa leng kon gawh ding uh a, sialkhumsa banah tunsa leng kon zuisak ding uh a, a sa pen a tuam a, a luang a gawh kei leh leng sialkhumsa tawh tunsa khat in gawm an gawm ding cih ahi a. Huan a sanggamsa gawh kici ahih leh bel kikut theih leh hi lo. In huai ciang a leng, a teitei ding leng hi lo. Ahih ziak a i khat vei kia leng zawh di cihna hi lo, sanggam kici in ah, khua gam a bang hong kawm hunhun uh a, pi le pu ngai nang kawm hunhun uh a, ka gawh tak uh leh sanggamsa gawh, saseh ka lak tak uh leh sanggamsa gawh. Huai pen kha kiput theih leh hi lo, huai ciang kiput theih leh hi lo. Huai pen kha uh kuci dan a kiput leh hi, cih kon zaksak hi hen la. Huan ah tua sialkhumsa ahih leh, tuni in ah hon kipia thei kei ding a, zing ciangin ah no program non zo ding uh a, no program zawh tawh kiton in ah hiai lam ah, ko paidan in ah, bangsa kici, thukhun sa ci leh maw, Bible tawh kinaih zaw deuh nong diam a, kiciamna sa i ci diam a maw. Theihpihna, no, kua lam a kipan in ah mihing a nong kiselect ding uh a, inntek lam a kipan in ah, huai pen kha zing ciang nitak lam a, van piak khiak ma, van piak khiak ma in ah huai an kuang i sawk khawm dia hiai lam ah. Huai tawh kitonton a, van piak khiakna ka hon nei zui ka hi uh cih, huai tan kon gen dia, huci lo kim lo leh bang hiam om kha ka leh no hun kon leh piak kik nawn ma na, ko hun tek lam dong tate hun kong kipia lai deuh. Kong gen dia, sapi nong gen khin a. Khak kong khak ding gen ngai na. Tua sial nong khum khin uh a, sial khum zu i dawn dia. Tua khit ciangin a sial khum sa ahih leh zingkal ciangin a gawh ahi dia maw. Tua sial khum sa ah ko ngaihte dan in a bel, sa a kim khat a kipuaksak zel ahi a. A kim khat ah i cih ciangin a, a khe nih hong pai kha ding ahi teng tawh. Amah bel, dena i gen bangin a, tun sa tawh khawm ni ci nuam i hih man a, a khe thum hong pai ding. Tua ahih na, na na theihsiam uh kong ngen hi hen la. Tua ciangin a, hiah kidop se mai na kigen hi mai liang. Pusa ahih leh sang uh. Na te ka hi uh a. Tua zong na theih ding na ka sa a. Tua Sang Hong i cih ciangin a khenkhat in a buaipihna kua, ko a tawh kibuai ding hi, ko a bil ahi ci pawl bang om a. Amah bel tua Nianbawite nupa in a ta hong neih ciang a cih tek hong hi in, tuate samat ding bel ei tua a gengen te zong man kha, ne kha ban nawn lo. Tua tan ahih manin a, a buai ding om tuan lo ding ahi. A kikah kha om tak zenzen zong ci kong gen hi hen la. Tua lo in a, tena sapi nong gen bangin a zing ciangin a, Sia Kum Sa ko ding i hihna ah nitak lamin a, hiah hih mun ah sabak kineksakna om dia maw, sabak nekna. Sabak nekna dingin a, kuan lam a panin a mi nga le inntek lam panin a mi nga, Thaldo, Khuasa, Tanupi, Zawl le ko laka khat a poimawh dia khat om in tua pen a tua mi kong kiseh dih uh a. Tua danin a mi nga kong pha dih uh a, no zong mi nga mah nong pha dih uh a. Sabak naute kitenna vai ah a mawhpha taktak ding kei teng hiam e ci a gen kawm a pan nadingte i hihna tua hun ah genkhopna zong om ding ahi cih kong pulak hi hen la. Tua ciangin ah, den cia, mokhakna dak 12 a om ding ahih manin ah tua hun ah zong, kuan lamte a om a peuh tel kim suak a, a tawptan a nitak lam, catering a panin ah nitak om thei bangbang suak khawm ne khawm dingin ah a kicial suak hi leng ci kong gen hi lo. A dang poimawh om lai le zong i kithual to to lai le hun om lai sa mai te maw. Mangngilh bang om a lele om kipia tuah thei zel lai hi miang in ci nai koih dia dena, bang ko tusa nam gen banah tua den ciang i program dia kha, i naupa hong tel teitei a, a dia ka bang le hong tel a, nu le pa bang le hong tel, a dangte banah, poimawh le hong kingai mahmah hi. Ci kon tel lan, tunah, kuan lamte nah non nget uh tawh kiton inah hun kol le piak kik nawn phot dih. Gente ka gai siam bek ai sia kum a sia le pi lo da. Tuai pusa thu a kha. Hucia on man lo di, on that lo di tawk leu le. Ko kha a bil dete, a bil paite kha no tua a mo lo te nei. A pate bang te a pu te wong na te ni. Wai kan bang tum to le ko dan bang hi lo bang ci. Ci kon thot lo kan hi. No dan ma ci tin tin de ya ci kon thot lo. I gen bangin a dena hong gen ceuh ahi a. Gen khin ei ceuh. A gen khin in ka kingai a. Hong kituak lo het lo di a tawpna a maw. Tua khanga pen a tu kituak lo mai thei. Ua i tate khanga chung kituak toto ta di ai ziakin a. Tua hun in zong no hoih e na cih nong piakpiak uh a, lungkim lo di kei zenzen lo ahi cih kong gen ngal mai di. Tunin Palau innsung dongta vaihawmte, vaihawm siam ka sa peuhmah, i pau ka sa peuhmah mai a, i kalah bangmah kiselna, kikuihna om het lo in a, i cih bangbang kimang thei in a, aw, bangte bang leng ing lo tak hi leng leng, kon i bangbang hong pomsak a, na om ziak un a, innsung dongta vaihawm thusa te tungah a masa pen kipahthu ka gen ahi. Cih bangin tu tunga i program pen a ni kitungawm se lo in a, ni tuamtuak la ni cih kha tua i genteh khawng mah vai ahi. Tua na kha na program ah leng, aw, a kuan lamte bang leng a thei zah dang tel ding. Bai ciang a, zing ciang Pathian in hun pha hon piak ngei le lamen a, zing ciang kitenna program zawh ciangin a, aw, mawhna, lungna, mawhlopna neih bangbang in a, ni hih bang kih lo kei le leng kihih uh sam ahih manin a, nitak lam dak 1 dilan in ka ci uh a, mu le huai a, Pai thei zahzah, kua lam pai lam ci om lo. Singtangpa ci dan le kua lam pai lam ci om lo. I telkhawm vek ding, kiuap tuah ding. Hiai i deihna mah tu tunga a ni kum lum tuak zang ni cia vai kihawm ahi a. Mun khenkhat ah tu nitha va paipai, innsung dongtate mah bang le innsung thasa bang a ni kitum hawm ni cih khawng ahi. Pai deih khop lo tuak a kizang hi le le tu tunga i lungsim le kibang mahmah ka sa bulah patin ah a ni tuamtuam kizang dia. Huci a kiuap thei zahzah kiuap tuah ding i ci a kivaihawm ahi a. Leng, ko leng, leng, mawlna program a ai thei zahzah tuam a kisi to lo a, nong uap a. Nek di om bangbang le khawm a, dawn bangbang dawn khawm a. Tua tu i hon ngen kei ua, kuamah nong kisi lo ding uh. Hiat program tawmcik ka hon tawi ua, hiai ka thusapa ka hon pen a, kitheihsakna lel dan ahi a, i vaihawm hi a bula patin a, Pathian in i ma hon pia, hon makaih ahi thei lo, Pathian tungah a thak huai ka sa, kipahthu ka gen ahi. Lamzang tawh den a tun tan liam a, ding ciang bang le Pathian in a i tenna siangtho tak zang thei ding a lianpi a kilen a, kipahhuai sa tun naute hi ut khat ka nei uh a ciang meilamte tun hong kisa la, i bangbang uh amau gen a pan a dang gen dih uh a, pan hi deuh cihna, pan sam dih. I suak simin Pathian hehna i tanga i ngim bang i pai to thei zel a, taka thei zel a, i kipak i kiste ma, i kipahna i kama kia a le kigen thei lo ahihna hi. Hi neu cik i ka nei nuam a, i naute hong kisa dih uh a, i huai i hong hih leu i cidan sa numeite na hun sawl lo de hi. Hong kipan a le lian i to. Tua zawh pute hi ta. Pupi Khang Than Suan. Khang Than Suan. Kang maw. Kipak hi. Kipak hi. Tua zawh Pu Zo Lian. Amah tang doi na hawh ding lo. Amah nangmah nong sang sak leh. Sak mai a leh. Ni Niang Khan Bung. Niang Khan Bung. No Hung. No Hung. Pai ci. Niang Khan Bung hia. Niang Khan Bung. Ni Muan Cing. Muan Cing. I Man Khan Bung. A banah dih Ni Man Khan Niang. Koi a ma. Koi a cia Ni Niang Hoih Kim. Tua Ni Niang Hoih Kim maw. Ni Thian Cing. I zang lo hia? I nuneute Dem Za Cing. Dem Za Cing. Niang Za Mawi. Kihampha ne ne. A banah Cing Lun Niang. Ciampi bangbang, ko hong kisak thei dan hiai teng media kong ngai a. Ciampi thei le leng, i en dak ngai dak suk lak na ahi a. I pa gen na ahi, kong la pom sak la. Dena, gen sa te teng teng hi, i mangngilh kei dia, i ciang vai a. Hun ciang peuhmah ka hi uh ci hi. Kuamah hong kinasia lo a. Kitenna program zawh ciang, Laluna, Manglamna program, hong tel ciang, hun ciang thak thak ka hi. Kong, hiai tan kong in, kong, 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 Thil manpha taktak an pia uh kon ci ding a. Tua na a kithei lopi ngen i ding ka gingta numei a nuneute bang, a paneute bang khat leng hai kong het lo in a kipahman non pia uh a, den khawng ciang a program neih laitak a, mel lahna nei kik a cih leh tu nong kilak khin vek uh hi in ka thei a. Contact i un, contact ding tu kha ka mawhpuak bangziam a nong, hon dawn lai uh ci ka kipahhuai. Ka sa a huan ah, zing ciang a vai ding no le ni pumlum a zat ding, tuni le lam a ni pumlum zat ding cih hih tawh kiton a lehlam pangah kisual lahna sim a om a, ahi ziak a huai kisual lahna pen le kon gen dia. Zing ciang no leng, ei thei tan a kipah etsakna program zang nuam. Huai tawh kiton in ah zing ciang lah a sialkhumsa hon kipiakhia ut, a val lah hon kipiakhia ut kawm. Ahihna tawh kon subuai kha dektak uh hi in ah ka thei a. A ziak ahih leh bel, tuni in ah, hon pia mawk le ung, zing ciang a kiten mau a val le bang hiam teng kon piak mawk ding uh lah. A numei pen dum nai lo a van pen kon sawl zezen tu la, ong kilawm la, ong dam. Huai tawh kiton a, a tuni in a Sialkhum sa le bang hiam teng hon gawhsa in kikoina nitak khawng ciang a hiai program tawh kiton a huai sabakte ne di ci le hang zing ciang a kon sapuak di uh sakhing hon puasak di leng kilawm zel uh ci ziak a sakhing hon kipuasak nuam lo in zing ciang mahmah gawh a gawh ni mah a te hon kipuak khiatsak a kiu ziak a, hiai dan tan hong tung kha hi ci, non theisiam uh kon ngen a, huai tawh kiton in a, a huai lam a leng program non zang tham ding uh a, huai na zo tawh kiton in a, a dak i kithuzak dia, van piakkhiatna pen ahih leh no nong kin uh leh nong kikinsak di uh in a i koih dia, kithuzak kawmkawm in a maw. Hiai zong a sabak nek tawh kitonton a pai nawn lo dingin van piakkhiatna hon kinei zui di ahi ci thei dia. Khenkhat ngaihtuahna cu a mo bang lawm dupdup in a van a ken a tawi a bang khat zong kimu nai lo ci bang cu om thei tham. Tua bel leng ken le tawi om sunsunte, awi a loppite lakai ban om zen di lei lo hi ven ci na ngaihtuahna lei lei hang ci hi, kon gen top ahi a. Huan a, den in a i gen vuat a, bangkua thusa leng hon gen khin a, hiai pusa le bang hiam sa hi, i ci hun ciang a kigen kha nak sek a. In, ko a huai ahi hi lo, huai lo hi thei lo ding ci mawk pen hi. Numeite na, numei a theihsa in i tawndan pen pasalte lam a va puak lo ci om thei lo mah a na hi a. Huai ziak a pusa hiai hi ci kol lahna uh ahi a. In sangawng hi tawk le leng ko pusa ka genna uh hi in. Huai pen no pusa non piak dandan in, koi kawt kitutna di zen om ding ka gingta kei a. Huai dan ahi ci kon gen lo khial lan. Tuna, ei lam a kipan gen nop om tuak om nai do. Am kei a leh zawl, Pu Sum in a, kam khat kam nih gen nop a neih leh la hon gen dia, hon khakna. Amah khut ah kon pia dia, i program hi dak 10 le bangzah le hi, ken zong puah nai ka thei lo hi ve no. Mi khat in ka baihatna muh lo ka thei kei cihte pawl dan lo. 12, hong hun mahmah ding ahi ta a, hiai kha, kua kua na, kua na, kua sa te mah te lian, tuna, hong khakna di in te lam a kipan zaw, kon pia. Lei le van le sunga thil tengteng siam a, kote hon siamtu Pathian na min thupi phatin, Jesu minin kipahthu kon tun masa uh ahi. Ka tate uh Thang Khan Lian le Cing Lian Niangte hoihhawmna a lungsim hoih, lungsim pha na got ziaka, amau kikhutdot mai lo a, nu le pate, pi le pu, innsak innkhang u le nau khua peuhmah le saptuamte donga, Topa nangmah min a kikhutsuihna neih ding lunggulh a, thu le la hun bangtan hiam a kipana ka na neih khawm uh. Tuni a thumveina ah Topa final pek thei kia hi loin, tuni a hiai takah Niang khakhiakna program zangkhawm thei dinga hinna damna hon pia a, man le mual thugenna a Topa kisel kinakna hiam, kilungnop lohna bangmah om lo a, nangmah kon dot dungzui uh a, nangman Topa hon kithuahpih a, ka thumna cing lote uh cinga hon dawng a, hiai programte mamtaka man kikhumnate bang Topa i non zawhsak tak ziakin, na min thupi ka phat uh a, thupina tengteng nangmah kiang kon pia nawn uh hi. Topa Pathian aw, na mit tun lohna bang hiam ka genkhak ka sakkhak om leh hehpih takin hon ngaidam in cin na ngaihdamna kong thum hi. Pa aw, tu-in ka maban uh ah program, khakna program nangmah min suanga kizang ding program sutsa laidal a gil ah om a, tuni a kia hi loin, ka tup ka ngim dan un Topa nangmah dong kawm zelin, zing ciang a ding program leng ka khut uh a tawi in a om ta. Hiaite tengteng ko subucing thei lo ka hih manun, Topa nangman a bul hon patpih a, laizang Hon tunpihpa Pathian in a tawp tanpha a tuni le zingciang programte leng na khut hat muanhuai thil hih thei hong kiamsak in, na min thupi nading tawh na vualzawlna tawh hong zawhpih ta in ci-in, a hon it hon tan a san mantam tak hon len ta Jesu min kong thum hi. Amen.